ʻAfiona, ʻi homau Fakamoʻui ʻOtua ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, mau hanga ki he ʻAfiona ʻOtua ke fakavaivai muʻa homau ngaahi loto, pea ke fakamaama homau ngaahi ʻatamai ʻe ʻOtua. Ngaohi ʻemau ngaahi moʻui, koeʻuhi ke hā ai ʻOtua e ngaahi fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona ʻOtua, ʻi he ʻaho ni mau sio ki he kamataʻanga e tohi Kosipeli ʻa Maʻake. Mau kole ho Laumālie ke ke fakamaama ki homau ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto ʻe ʻOtua ke mau tali angavaivai ʻa hoʻo folofola. ʻOku mau kole ke mau ako ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi moʻoni ʻa e ʻAfiona he ʻaho ni. Ngaahi moʻoni ʻoku ʻikai ko ha ngaahi meʻa fakaʻatamai pē ʻOtua, ka ko e ngaahi moʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku ngāue ai ho Laumālie ke liliu ʻemau moʻui, ke mau falala kiate koe. Ko e Sīsū, ko e Mīsaia, ko homau Fakamoʻui, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻio ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe ʻOtua ke ke tataki muʻa ʻa ʻemau ngāue ʻoku fai he efiafi ni, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sai, ʻa ia ko e talanoa, ko e meʻa ke kiʻi fakamatala atu ki he teuteu ki he uniti ko eni. ʻA ia ko e uniti ko eni ko e Kosipeli ʻa Maʻake. ʻA ia te tau sio ai ki he moʻui ʻa Sīsū pea mo ʻene ngaahi akonaki ʻo kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia te tau muimui heni ki he ngaahi tefitoʻi talanoa lalahi ʻe fitu ʻo e ngaahi Kosipeli. Ke tau mahinoʻi ai e fakahinohino ʻa Maʻake ʻo fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi he akonaki, mo e faiako, pea mo e moʻui ʻa Sīsū. ʻA ia ko e ngaahi tefitoʻi talanoa ko ē ngaahi faaʻi Kosipeli, ke mou kei manatuʻi. ʻA ia ko e tau kiʻi fakamanatu pē, ē? ʻA ia ko e ngaahi tefitoʻi talanoa ʻe fitu, ʻa e ngaahi faaʻi Kosipeli, ko e talanoa, ʻuluaki ko e talanoa ʻo e papitaiso ʻo Sīsū. ʻE Sione Papitaiso, ko hono ua leva, ko e talanoa ʻo e vete ange ʻe Sīsū kitautolu mei he tēvolo, ʻaki ʻene ngaahi mana, mo ʻene ngaahi faiako, mo ʻene ngaahi talanoa fakatātā. Ko e tolu leva, ko e talanoa ʻo e pekia ʻa Sīsū, ke vete ange kitautolu mei he tēvolo, meia Sētane. ʻI heʻene toʻo meia Sētane ʻa e meʻa ʻoku ne tukuakiʻi kovi ʻaki kitautolu, ʻo kitautolu ʻo tutuki ki he kolosi. Talanoa leva hono fā ko e talanoa ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki, pea mo e fakamoʻoni, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Talanoa leva hono nima, ko e talanoa ʻo e hāhā holo ʻa Sīsū ki heʻene kau ako ʻi he ʻaho ʻe 40, ʻi he fakamahino, fakamoʻoni kiate kinautolu, mahuʻinga e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Talanoa leva hono ono, ko e talanoa hono malanga ʻo Sīsū ʻi he ngaahi puleʻanga, nau maʻu ai ʻa e moʻui fakamolemole angahala. Talanoa leva hono fitu, ko e talanoa ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū ki he taloni, ʻo tali ai ki heʻene toe hāʻele mai. ʻA ia ko e ngaahi talanoa eni ko ē pea mei he ngaahi faaʻi Kosipeli, ke tau muimui ofi ki ai koeʻuhi ke tau lava sio ai, pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku hanga ʻe Maʻake ʻo fakahinohino kitautolu ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he tohi pe ko e Kosipeli ʻa Maʻake. ʻA ia ko e meʻa leva hono ua, ʻa ia ko e fakaʻasi atu pehē ʻa e hokohoko ko ē ʻetau ako ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e meʻa leva hono ua, ko e tokotaha naʻa ne hiki tohi e Kosipeli ʻa Maʻake. ʻA ia ko e fakamatala ʻo e tukufakaholo, pe ko e muʻaki siasi. ʻA ia ʻoku tau maʻu pē mei he fakamatala ʻa e tangata hisitōlia, ko Eusebius, ko Eusebius, ē? ʻIkai ke u lava, ʻikai ke u ʻilo ha fakatonga lelei ki ai. Ka ʻoku ne pehē, fakamatala kau ki he pīsope ko Papaiasi, pea mei ʻĒsia Maina. Naʻe moʻui he laine ʻo e 60 ki he 130 TS, taimi ʻo Sīsū. Pea ʻoku ne pehē naʻe hiki tohi, ʻa ia ko e pehē ʻe Papaiasi, naʻe hiki tohi ʻe Sione Maʻake ʻa e ngaahi fakamatala ʻa Pita. Pea ko e ngaahi fakamatala ko ia ʻa Pita, hiki tohi ai ʻe Sione Maʻake ʻa e Kosipeli, tau ʻilo he ʻaho ni ko e Kosipeli ʻa Maʻake. ʻA ia ʻoku fakamoʻoni pē ki he lau ko eni, pe ko e tukufakaholo ko eni, kau muʻaki, ko e kau tamai ʻo e siasi, ʻa ia ʻoku kau ki ai e tama ko ʻIlineiasi, pe ko e tokotaha ko ʻAlekisānita ʻo Kelemeni, pe ko e tokotaha ko Tetuliano. ʻA ia ko nautolu eni, ʻa e kau tuʻukimuʻa ʻi he kamataʻanga e lotu, ʻi he senituli hono ua. Nautolu nau fakamoʻoni, ʻio pehē, ʻoku moʻoni e lau ʻa Papaiasi. Sai, ʻa ia ʻoku pehē ʻe Papaiasi ko Sione Maʻake, ko e hingoa ʻo e tokotaha naʻa ne hanga ʻo hiki e ngaahi fakamatala ʻa Pita, ʻA ia ʻoku hiki ia ʻo tau maʻu ai e Kosipeli ʻa Maʻake, ko hono hingoa ko Sione Maʻake. Sai, ko e fakamatala ʻo Sione Maʻake he Tohi Tapu. ʻA ia ko e fakamatala ko Sione Maʻake he Tohi Tapu, ko Ngāue vahe 12, veesi 12, ʻoku fakamatala ai ko e foha eni ʻo e fefine Kalisitiane ko Mele. Pea ko e tokotaha eni naʻe fakatahataha atu ki ai e kau Kalisitiane ki hono ʻapi ʻo fai ʻenau lotu hūfia. Pea ko e tokotaha eni naʻe ʻalu ki ai ʻa Pita ki hono ʻapi, pea naʻe fai ai pea ko e faʻē eni ʻa Sione, ʻa ia ʻoku ui ko Maʻake. Ko Kolose vahe 4 veesi 10 leva, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ʻa Paula fekauʻaki pea mo Sione Maʻake. ʻA ia ʻoku pehē, ko Sione Maʻake ko e ʻilamutu, pe ko e tama ʻa e mehikitanga ʻa Panepasa. ʻI he fakatonga, ko Kolose vahe 4 veesi 10, ʻoku pehē, ʻoku ʻofa atu ʻa ʻAlisitako, ʻa ia ʻoku nofo pilīsone mo au, pea mo Maʻake, ko e tama ʻa mehikitanga ʻo Panepasa, ʻa ia ʻoku mou maʻu tuʻutuʻuni ki ai. Kapau te ne aʻu atu kiate kimoutolu, mou tali lelei ia, folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ē? ʻA ia ko e tokotaha ko eni, ko e fakamatala, ko e fakapālangi ia hena, ʻoku ʻasi ko e cousin, ka ʻoku ʻasi e fakamatala ko e mehikitanga, ko e tama ʻa e mehikitanga ʻa Panepasa. Ko Ngāue vahe 12 veesi 25 leva, ʻoku fakamatala ai, ko Sione Maʻake, ko e naʻe ngāue fakataha pea mo Paula mo Panepasa. Pea nau, ʻa ia pehē pea ko Panepasa mo Saula naʻa na foki mei Selusalema, he ʻosi ʻena fekau, ʻo na ʻave ʻa Sione, ʻa ia naʻe fakahingoa ko Maʻake. Pea ko e vahe 13 leva ʻo Ngāue, veesi 13, ʻoku ʻi ai e fakamatala ko ia, pea kuo tuku atu mei Pafosi ʻa e folau ʻa Paula. Naʻa nau hoko ki Peaka ʻi Pamifilia, pea naʻe liʻaki naua ʻe Sione, ʻa ia ko Sione ko eni ko Sione Maʻake, ʻo ne foki ki Selusalema. ʻA ia ko e foki ko eni ko ē ʻa Sione Maʻake ko ē ki Selusalema, naʻe hoko ha kiʻi palopalema ʻi he vā ʻo Panepasa mo Paula. ʻA ia ʻoku tau ʻilo ki ai pea mei he fakamatala ko eni, ʻia Ngāue vahe 15, veesi 34 ki he 39, veesi 37 ki he 39. ʻA ia ʻoku pehē ai pea naʻe loto ʻa Panepasa ke ʻave ʻa Sione foki. ʻA ia ko hono hingoa ʻe taha ko Maʻake. Ka ko e fakakaukau ʻa Paula kiate ia naʻe liʻaki kinaua ʻi Pamifilia, ʻo ʻikai ʻalu mo kinaua ki he ngāue, ʻoku ʻikai totonu ke ʻave ha tokotaha pehē, pea hoko ai ha kē. Ko ia naʻa na māvae, pea ʻave Panepasa ʻa Maʻake, ʻo ne folau ki Saipalo. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sai, neongo ne hoko e kē ko eni, pe ko e vā ko eni naʻe hoko ia he vā ʻo Paula mo Panepasa, ka ʻoku tau ʻilo, koeʻuhi ko Sione Maʻake, ka ʻoku tau ʻilo ʻia Kolose vahe 4, veesi 10, naʻe iku pē ʻo toe ngāueʻaki pē ʻe Paula ʻa Sione Maʻake. Ko e ʻoku ʻasi hena ko e ʻia Kolose vahe 4 veesi 10, ʻoku ʻasi ai ʻoku ʻofa atu ʻa ʻAlekisato, ʻa ia ʻoku nofo pilīsone mo au, pea mo Maʻake, Sione Maʻake. Ko e tama ʻa e mehikitanga ʻo Panepasa, ʻa ia ʻoku mou maʻu tuʻutuʻuni ki ai. ʻIkai ke ngata ai ko 2 Tīmote, 2 Tīmote vahe 4, veesi 11 ʻoku ʻasi ai, ʻoku pehē ʻe Paula, ko Luke pē tokotaha ʻoku ʻiate au, fakaheka ʻa Maʻake ʻo mo omi mo koe, he ʻoku ne ʻaonga kiate au ke tokoni ki he ngāue. Sio ange, ʻoku mahino pē naʻe toe iku pē ʻa Sione Maʻake ko eni, ʻoku fai ki ai e fakamatala, pehē ko ia naʻa ne hanga hiki tohi e Kosipeli ʻa Maʻake, naʻe toe iku pē ʻo ngāue fakataha mo Maʻake, naʻe ʻaonga ʻaupito pē ʻene moʻui kia Paula. Pea ʻikai ke ngata ai ko Sione Maʻake, ʻoku ʻasi e fakamatala ʻia 1 Pita vahe 5 veesi 10, ko e tokotaha eni ʻoku pehē ʻe Pita ko hono foha. ʻA ia ʻoku pehē e fakamatala ʻa Pita, ʻoku ʻofa atu ʻa e fefine ʻi Pāpilone ʻoku kaungā fili, pea mo Maʻake ko siʻoku foha. ʻA ia ko e fakamatala eni, ko e foha eni, ʻoku lau ki ai ʻa Pita ʻo pehē ko hono foha. Ko hono foha fakalaumālie. ʻO hangē pē ko e foha fakalaumālie ʻo Paula ko Tīmote. ʻA ia naʻe ʻi ai hona vā naʻe fetauhiʻaki. ʻA ia ʻoku matamata pē ko e tokotaha eni naʻe hanga ʻe Paula ʻo akoʻi, kātaki ʻe Pita ʻo akoʻi, pea ʻoku tau tui pē ko e tokotaha pē eni naʻa ne hanga ʻo hiki e tohi ʻo e Kosipeli ʻa Maʻake. Sai, ʻoku mahino pē ʻoku ʻikai ke hanga he ngaahi Kosipeli ʻo tala hangatonu mai ko Sione Maʻake naʻa ne hanga ʻo hiki tohi e tohi ʻo e Kosipeli ʻa Maʻake. Ka ko e meʻa eni, ʻoku ou tui ange pē kia kinautolu, naʻa nau ofi ange ʻi he taimi naʻe hiki ai e tohi. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke aʻu ia ʻo taʻu 100, pe teʻeki ai ke aʻu ia taʻu 50. Ko e tokotaha ko eni ko Papaiasi. Ko e tokotaha eni naʻe ako ia ʻi he tokotaha ʻoku ui ko Elder ko Sione. Pea ko Elder ko Sione, ko e taha eni e kau ākonga ko ē ʻa Sione, ʻa e kau ʻaposetolo, taha e kau ʻaposetolo. ʻA ia ʻoku ou falala ange pē ki he fakamatala ko eni ko e tukufakaholo ʻa e muʻaki siasi. Pea mahino pē ko e tokotaha ko eni, naʻe feohi pea mo Paula, ko e tokotaha eni, ko e foha ʻo Pita. Pea mahino naʻe, pea ʻi ai ʻenau fekaungāʻaki, pea naʻa nau fengāueʻaki, pea ko e tokotaha eni, naʻa ne ʻilo ki he ngāue ʻa Paula pea mo Pita, pea ne ʻilo ki he Kosipeli ʻo Kalaisi Sīsū. Tuku kehe ange hono fakamatala ʻo pehē, naʻe fakamatala ʻe Pita ʻa e Kosipeli ki he tokotaha ni. Sai. Ko e konga hono tolu, ko e Kosipeli ʻo Sīsū ʻi he Kosipeli ʻa Maʻake. Sai, ʻoku kamata pē Kosipeli ʻa Maʻake veesi ʻuluaki ʻo pehē, ko e kamataʻanga ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sio, kamata pē ʻa Maʻake mo ʻene tala mai, ko e kātoa ʻene Kosipeli, ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko e kamata eni ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ʻene kamata eni, ʻa e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku kamata ke ne hiki tohi. Ka ko e kātoa ʻo ʻene tohi, ʻoku fekauʻaki pea mo ʻene fakamatala ki he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Sai, ko e hā e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi? Ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e foʻi lea Kosipeli, ʻio, ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e fakamatala pē fekauʻaki pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e foʻi lea Kosipeli, ʻoku tau maʻu ia pea mei he foʻi lea Kalisi ko e euangelion. Te mou toki mahinoʻi pē foʻi lea, te mou ʻiloʻi foʻi lea ko eni, ʻi hoʻomou he ako Kalisi. Pea ko e ʻuhinga pē ia ko e ongoongolelei. Euangelion, ko e ongoongolelei. Pea ʻoku fakamatala pē ʻoku ngāueʻaki pē foʻi lea ko eni ki he Fuakava Foʻou ʻo ʻuhinga pē ki he ongoongolelei ʻo Sīsū. ʻA ia ko ena ʻia Maʻake ko ena vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, ko e kamataʻanga ʻo e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e Kosipeli, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko Maʻake vahe 16, veesi 15, ʻa ia ʻoku ʻasi ko ena, mou ō, ko e fekau atu ko ē ʻa e kau ʻaposetolo, mou ō ki māmani ʻo malanga ki he Kosipeli. ʻA e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko Ngāue vahe 15, veesi 7 eni, ʻoku ʻasi ai e fakamatala, fekauʻaki pea mo e tuʻu ko ē ʻa Pita, ʻo ne fai ʻene malanga, ʻo ne tala kiate kinautolu, ko e meʻa ko ē ʻoku ne malanga ki he Senitaile, ko e Kosipeli, pe ko e ongoongo ʻoku haʻu mo ia ke nau tui ki ai, ko e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko Loma vahe ʻuluaki veesi 16, pehē ai ko e ivi ʻo e ʻOtua, ko e Kosipeli, ko e ivi ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku tui. ʻO muʻa ki he Siu, pea toki he Kalisi. ʻA ia ko 1 Kolinitō vahe 15, veesi ʻuluaki eni, ko e, mou sio pē ki ai ko e fakamatala, fekauʻaki pea mo e Kosipeli, ʻoku malangaʻaki ʻe Paula. Ko e Kosipeli eni naʻa ne maʻu, naʻe ʻohifo kiate ia, pea ʻoku ne maʻu e Kosipeli ko ē ʻoku ne malangaʻaki, pea ko e Kosipeli eni ʻoku tuʻu ai ʻene tui. ʻA ia ko e ongoongolelei pē ʻo Kalaisi. Sai, ko e ngaahi ʻū potu tohi pē ena ke mou toki sio ki ai. ʻA ia ko 2 Kolinitō, vahe 4 veesi 3, Kalētia vahe ʻuluaki veesi 6, ko ʻEfesō vahe ʻuluaki veesi 13, ono ki mo e vahe 6 veesi 19, ko Filipai vahe ʻuluaki veesi 27, 1 Tesalonaika vahe ʻuluaki veesi 5, 1 Tīmote vahe ʻuluaki veesi 11, 2 Tīmote vahe 2 veesi 8, pea mo Fakahā vahe 14 veesi 6. Ko e ngaahi fakamatala ena, fekauʻaki pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ngāueʻaki ʻi he Fuakava Foʻou, ʻa e foʻi lea ko eni ko e ongoongolelei pe ko e Kosipeli, pe ko e faka-Kalisi ko e euangelion, ke fakamatalaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Sai. ʻIo, ʻoku toe ngāueʻaki foki, ʻoku ngāueʻaki ʻia Mātiu, vahe 4 veesi 23. ʻOku ngāueʻaki e ongoongolelei ko eni ʻo Sīsū, fakamatala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO e kamata ko eni ko ē, ʻa e ngāue fakamisiona ko ē ʻa Sīsū, ne ʻalu ki he sinakoke, pea ne malanga ki he ongoongolelei ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio ko e ongoongolelei ʻo Kalaisi, ka ʻoku toe lava pē ʻo ngāueʻaki he ongoongolelei ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko Maʻake vahe 1 veesi 14 ki he 16, ʻi he kamata ko eni ko ē malanga ʻa Sīsū, naʻe malanga ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻOtua. Ko e, ʻoku ne fakakakato ai, ʻio, fakakakato ai e taimi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo ofi mai. Ē? ʻA ia ko e pea hili ʻa e tuku ʻa Sione ki he pilīsone, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli, ʻo ne malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua. ʻO ne pehē kuo kakato hono taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO fakatomala ʻo tui ki he kosipeli, ʻo folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou fakatokangaʻi pē, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki e ongoongolelei kia Sīsū, ki he ngāue ʻa Sīsū, fai fakamoʻui. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe ngāueʻaki pē ʻa e ongoongolelei ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko Sīsū, naʻe haʻu ʻa Sīsū ia ʻo malanga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ongoongolelei. Sai. ʻI he Fuakava Motuʻa, ko e ongoongolelei ʻoku faʻa ngāueʻaki ai ki ha ongoongo ʻo ha ikuna. Ko e pavaki mai ha, pe ko e pā mai ha fakamatala pe ko ha ongoongo, ko e ongoongo ʻoku fekauʻaki pē mo ha ikuna ʻo ha tau. ʻOku ngāueʻaki ʻe he Fuakava Motuʻa e foʻi lea ko eni ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻoku ʻomi ko e ongoongo ʻo e ikuna. ʻA ia ʻoku tau ʻiloʻi pē mei 1 Samiuela, 1 Samiuela vahe 31, veesi 9, ʻasi ai, pea nau tuʻusi hono ʻulu mo vete ʻene mahafu, ʻo nau ʻave holo ʻi he fonua ʻa e kau Filisitia, ke ongoongo ʻa e meʻa ki honau fale ʻaitoli mo e kakai. Sio ko e hili eni ko ē hono tāmateʻi ko eni ko ē e kau Filisitia ʻa Saula, pea nau ʻave e ongoongo. Ko e ongoongo lelei eni ki Filisitia, ka ko e ongoongo kovi eni ki ʻIsileli. ʻOku nau ʻave e ongoongo, ko e ongoongo ʻo e ikuna. ʻOku fakamatala pē ki ai ʻa 1 Kalonikali, vahe 10 veesi 9, ko e fakamatala tatau pē, pea nau vete ʻene mahafu, pea nau ʻave holo hono ʻulu ʻi he fonua ʻo e kau Kalētia ke ongoongo ʻa e meʻa ki honau fale ʻaitoli, pea mo e kakai. Ko e fakamatala tatau pē ia 2 Samiuela, ko e fakamatala eni ia hono ʻomai e ongoongo ko eni ko ē ʻo Saula kia Tēvita. ʻOmai ko e ongoongo ko eni ko ē kia Tēvita, ʻoku pehē ko e, naʻa nau pehē ko e ongoongo lelei eni ʻoku ʻomai. Ka naʻe ʻikai ko ha ongoongo lelei. ʻIkai ke ngāueʻaki e foʻi lea ko eni, ko e ʻomai e ongoongo, pe ko e ʻave ʻo e ongoongo. Tatau pē pea mo 2 Samiuela vahe 18 veesi 26. Ē? ʻA ia ko e fakamatala ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he Fuakava Motuʻa ʻo fekauʻaki pea mo e ongoongo lelei. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAisea. Ngāueʻaki ʻe ʻAisea ʻa e fakamatala ki he ongoongo lelei, ʻo fekauʻaki pea mo e hoko mai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea mo e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ʻAisea vahe 52, veesi 7, ʻa ia ʻoku pehē fakamatala ai, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻi he ngaahi moʻunga siʻi vaʻe ʻo e talaongoongo lelei, ʻo ia ʻoku fakahā ʻa e melino, ʻo ia ʻoku ongoongo mai ʻa e lelei, ʻo ia ʻoku fakahā ʻa e moʻui, ʻo ia ʻoku fanongonongo ki Saione, kuo toe tuʻi ho ʻOtua. Sio? Ko e ngāueʻaki ʻe ʻAisea heʻene fakakaukau, ko e ongoongo lelei ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻi ʻa e ʻOtua. Ko e ongoongo lelei, ko e tuʻi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne toe ngāueʻaki pē ia ʻAisea vahe 61 veesi 1 ki he 3. Ko e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova ʻoku ʻiate au. Koeʻuhi kuo pani au ʻe Sihova ke u ʻalu mo e ongoongo lelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke haʻihaʻi ʻa e kakai ʻoku loto mafesi, ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula mo e fakaava ʻo e pilīsone kiate kinautolu ʻoku maʻu kiʻi. Pea ke fanongonongo ʻa e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki, taimi ʻe sāuni ʻa hotau ʻOtua, ke fakaleluʻi ʻa kinautolu fua pē ʻoku tangi. Ke tuʻutuʻuni meʻa ki he kau tangi ʻi Saione, ke ʻange kiate kinautolu ha pale, ke fetongi ʻaki ʻenau ʻulu efu, ko e lolo ʻo e fiefia ke fetongi ʻaki ʻenau tangi, ko e pulupulu ʻo e fakamālō ke fetongi ʻaki e laumālie ngālemulemu, kae ui kinautolu ko e ngaahi ʻoke, ko e māʻoniʻoni, ko e toutuʻu ʻa Sihova, ke ne hā langilangiʻia. ki he hālangilangi, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, vakai ange ko e fakakaukau ē ko eni ko ē, ʻo e ongoongolelei, ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻia ʻAisea. Sai, kapau te mou sio kia Luke vahe 4 veesi 1, veesi 18. Luke vahe 4 veesi 1, veesi 18 ki he 19. Ngāueʻaki ʻe Sīsū e potu tohi ko eni, pea mei a ʻAisea. ʻAisea 61 ki he veesi 1 ki he 3. ʻOku pehē ʻe Sīsū, ʻi heʻene hū ki he sinakoke, pea pehē ʻe Sīsū, ʻi heʻene folahi, pea pehē, ʻi heʻene folahi ʻa e puka, naʻa ne ʻilo ʻa e potu ʻa ia ʻoku tohi ai ʻa e lea ni. Ko e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ʻiate au, he naʻa ne pani au ke u ʻalu mo e ongoongolelei ki he masiva. Kuo ne fekau au ke fanongonongo e tukuange ki he pōpula mo e ʻā ki he kui, fekau e taʻeliekina ke ʻalu, kuo tauʻatāina, ke fanongonongo e taʻu ʻo e hōifua ʻa e ʻEiki, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, toʻo mai leva ʻe Sīsū ia, fakamatala ʻa ʻAisea fekauʻaki pea mo e hoko mai ko ē puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e ongoongolelei ʻe hoko mai puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he pōpula, ʻi he masiva, ʻi he ngaohikovia hono kakai. Toʻo mai ʻe Sīsū ia ʻai kiate ia. Ko ia eni ia, ko ia ʻoku haʻu ʻo fakahoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū ʻoku haʻu ʻo fakahoko mai puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ongoongolelei, ko ʻi he kosipeli ʻa Maʻake, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū, ʻene hoko mai ko e tuʻi ʻa e ʻOtua, ʻene hoko mai ke fakatauʻatāina ʻetau moʻui, ʻene hoko mai ke fai hotau fakamoʻui. ʻEne hoko mai ke fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko e hingoa Sīsū ʻe fakamoʻoni pē ki he fakakaukau ko eni. Ko e ʻuhinga hingoa Sīsū ʻia Mātiu vahe 1 veesi 21. Kātaki ē. Ko e ʻuhinga, ko e foʻi lea ko e ʻuhinga, ko e fakamoʻui. Ē? Ko e fakamoʻui, ko e pea te ne ʻaloʻi ha tama. Pea te ne fakahingoa ko Sīsū, he ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Sio, ko e ʻuhinga e foʻi hingoa Sīsū. Ē, te ne fakamoʻui, ko e fakamoʻui ʻa Sihova. Te ne fakamoʻui hono kakai. ʻIo, ko e fakakaukau tatau pē ia, ʻoku ʻasi ʻia Maʻake vahe 9 veesi 41, ʻo fekauʻaki pea mo, ʻa ia ko Sīsū, ko Kalaisi, ko e hingoa ko Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e hingoa ia ʻo Sīsū, hangē ni ia ko e hingoa fakanofo ko Sīsū, ko e title, ē? Ko e title ni ia ʻo Sīsū, ʻoku ʻai ki ai ʻa e Kalaisi. Ko e Kalaisi ʻuhinga pē ko e pani ʻa e ʻOtua, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Fakamatala ki ai ʻa Maʻake, vahe 9 veesi 41, ʻio, ko e inu, ʻio, ko Kalaisi, ē? Ko Kalaisi, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Ka ko e vahe 12 veesi 36, fakamatala pē mo ki ai, fekauʻaki pea mo e, oh, Jesus didn't. ʻIo, fekauʻaki pea mo e nau pe ko hai, ko e lau eni ʻa Sīsū, ʻoku anga fēfē lau ʻa Tēvita ʻo fekauʻaki pea mo e Mīsaia, ʻo kapau ko e foha ia ʻo Tēvita, ē? Ka ko e fakakaukau kia Sīsū ko ia e Mīsaia. ʻOku ngāueʻaki pē hena ʻia Maʻake vahe 13 veesi 21, ke fakamoʻoni heni ʻio, ki he Mīsaia, ko e Mīsaia, ʻoku nau ngāueʻaki e foʻi lea ko ia ko e Kalaisi, ko e Mīsaia, ʻo fetongi pē, ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū, Sīsū Kalaisi, ē? ʻIo, ko e vahe 14 leva veesi 61, ngāueʻaki ko e tēvolo eni, ē? Ko e tēvolo eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi e tēvolo, pea hanga leva e tēvolo ʻo tala, ʻio. Ko koe ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ē? Ko e tokotaha monūʻia. Ko e ngāueʻaki eni e tēvolo, ʻilo he tēvolo ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku pule fakaʻaufuli, ē? Pea ko e fakamatala tatau pē mo ena ʻia Maʻake vahe 15 veesi 31. Ko e anga eni hono manukiʻi, ko e ʻikai, ko e senituliō eni, ē? Senituliō eni ne mamata ko e pekia ʻa Sīsū he kolosi, pea ne pehē, ko e ʻAlo, ko e Mīsaia, ē? Pea ʻoku pehē he kakai, kakai ena naʻa nau, kātaki, ko e kakai ena naʻa nau manukia ko ē ʻa Sīsū, naʻa nau ʻai pē kia Sīsū ʻa e Mīsaia, ʻa e foʻi lea ko ē ko e Mīsaia, pe ko e Kalaisi, ē? Sai, ko e foʻi lea ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, Ko Maʻake vahe 1 veesi 11. Ko e fakamatala eni ʻo fekauʻaki pea mo e, fakamatala eni ʻa e ʻOtua ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū. Ē, ko koe, ko e my beloved, ē? Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIo, pea ko koe ʻoku ou hōifua ki ai, ko e Maʻake vahe 1, vahe 1 veesi 11 ia, pea mo e vahe 9, veesi 7. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne lau, ʻoku ne ʻai kia Sīsū e foʻi lea ko eni, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku fakamoʻoni ki ai pea mo e tēvolo. Ē, fakamoʻoni pē ki ai pea mo e tēvolo, mo e ngaahi laumālie kovi, ʻa ia Maʻake vahe 3 veesi 11, nau tala ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ē, vahe 5 veesi 7, ko e meʻa tatau pē, kalanga e tēvolo, ē, Sīsū ko koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua taupotu. Ē, ko Maʻake vahe 12, ko e lau eni ʻa Sīsū ʻo fekauʻaki mo ia. Lau eni ʻa Sīsū ʻo fekauʻaki mo ia he talanoa ko eni ko ē ki he faama, ki he tokotaha faama naʻa ne tuku ko ē kia kinautolu ʻene faama, ki he kau tauhi faama pea ʻalu. Ka ko eni ʻoku lau ʻa Sīsū ia, ko eni ko ia, ko e ʻAlo ia, naʻe fekau mai ka kuo nau hanga nautolu ʻo tāmateʻi. Ē? Meʻa tatau pē pea mo e fekauʻaki ko eni ko e vahe 13 veesi 32, fekauʻaki pea mo e ʻaho ʻo e toe hāʻele mai, talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke ʻilo ki ai, naʻa mo e ʻAlo ʻikai ke ʻilo ki ai. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū kiate ia, ē? Pea mo Maʻake vahe 15, ko e senituliō eni, ko e fakamoʻoni eni ʻa e senituliō, ʻi he pekia ko ē mo e tautau ʻa Sīsū he kolosi, fakamoʻoni ʻa e senituliō, ʻio, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻikai ke ngata ai, ko e Saame vahe 2 veesi, ʻa ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Saame vahe 2 veesi 1 ki he 9, ʻoku fakamatala ai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia ia, ko e Tuʻi ʻa e ʻOtua, kuo fakanofo ʻi moʻunga Saione. ʻA ia ko e fakamatala eni ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha ko ē, ko e foha ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e pani ia ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha eni ʻe fakanofo tuʻi, vahe veesi 6, ʻe fakanofo tuʻi ia ʻi moʻunga Saione. ʻA ia ko e kamata pē, ʻa ia kamata pē tohi Maʻake, pea mo e hanga ʻe Maʻake ʻo fakafetaulaki ʻene kosipeli, pea mo e tuʻi kuo palōmesi ki ai ʻa e ʻOtua. Kuo palōmesi ʻa e ʻOtua, fekau mai ʻe hāʻele mai ʻa hono ʻAlo, ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Sīsū, ko e Fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ko e Kalaisi ʻa e ʻOtua, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Kamata pē ʻa Maʻake mo ne hanga ʻo fakafetaulaki ʻene tohi, pea mo e fakamatala ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū, hāʻele mai ke fokotuʻu hono puleʻanga, puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai. ʻA ia ʻoku mahino, ʻe kau faifekau, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻetau malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻo Maʻake, ʻetau malanga ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Kalaisi ko e Fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e tokotaha ia ʻoku fekau mai he ʻOtua, ke haʻu ʻo fokotuʻu, ke hāʻele mai ʻo fokotuʻu hono puleʻanga. Ko e tau ʻilo ē ko e Maʻake vahe 1, ko e kamataʻanga ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, tau ʻilo ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku ʻuhinga, ko e tokotaha ne fai hotau fakamoʻui, ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke ngata ai, ko Maʻake vahe 4 veesi 12, toki tala mai e tohi Ngāue, kātaki, mai he tohi Ngāue, ʻoku ʻikai ke toe ai ha taha ia ʻi lalo langi, ʻi he lalo langi, ke maʻu, te tau maʻu ai ʻa e moʻui. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Pea mo ʻAisea, ko ʻAisea vahe 61, veesi 1, tala mai, ko e tokotaha eni ko ē, ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua, ko e pani ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha ia ʻoku fekau mai, ke haʻu mai e ongoongo lelei kiate kitautolu e masiva, pea ke ne fai hotau, ke ne faitoʻo kitautolu, fai hotau fakamoʻui, fakatauʻatāina kitautolu, pea mei he pōpula, nofo pōpula ki he angahala. Ko e tokotaha ia ko eni ko Sīsū, kamata Maʻake, ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu. Ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Fakamoʻui, ko e Fakatauʻatāina, ko e Mīsaia, ko e Tuʻi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻoku ne fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Te tau toki sio ki ai he uike kahaʻu, ʻE kamata malanga ko ē ʻa Sīsū, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua kuo ofi mai. ʻA ia ʻikai ke ngata ai ko Sione, talamai ko e, sio ko e folofola tonu eni ʻa e kamata ko e ʻOtua tonu eni. Ko e meʻa fakameʻapango pē siʻi ngaahi kau, ʻa e ngaahi kau faifekau, ʻoku mau feohi mo nautolu heni. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ia ko Sīsū, ko e ʻOtua Sīsū. ʻIkai ke nau tui nautolu ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua Sīsū. Hangē pē ʻa Sīsū ia ha tama, ha tokotaha ʻoku, ko e faiako lelei, ko e tokotaha ʻoku poto he faiako, pea ko e, ka ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e fakamoʻui eni ʻa e ʻOtua, fekau mai ke tau fai hotau fakamoʻui. ʻA ia ko e palopalema ia ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ko tautolu, ʻikai ke ngata pē, ʻikai ke tau taʻetui ko Sīsū ko e ʻOtua. Pea ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku hangē pē ʻa Sīsū ia kiate kitautolu ko e foʻi meʻa fakakaukau. Tau nau tautolu fakakaukau ko Sīsū ko e foʻi ngāue fakaʻatamai pē ʻoku tau fai he tau ō mai ʻo ako ki he folofola. ʻIkai ke tau ō mai kitautolu ia ke tau ʻilo ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tau ʻunuʻunu mai tautolu ki he folofola, ke tau ako fekauʻaki pea mo Sīsū, tau ʻilo ko e fakamoʻui eni, ko e Kalaisi eni, ko e pani eni ʻa e ʻOtua, ko e ʻAlo eni ʻa e ʻOtua, naʻe palōmesi ki ai e Fuakava Motuʻa te ne fokotuʻu ko e tuʻi. Tau ʻunuʻunu mai tautolu kia Sīsū he ngaahi ʻaho ni, ʻikai ke tau manavahē tautolu kia Sīsū. Tau ʻunuʻunu mai tautolu hangē ʻa Sīsū ia ha toki meiti ko ā pe ko e hā. Ke ngāue, ke fakalea kau pālangi. Hangē ʻa Sīsū ia ha kiʻi tokotaha pē ia ko e toki friend. Ko e, ʻikai ke tau ʻunuʻunu mai tautolu ki ai, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, tukulolo ʻetau moʻui kiate ia. ʻIkai ko ha foʻi meʻa fakaʻatamai eni ʻoku tau fai ʻetau ako ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, hangē pē ʻa Sīsū ia ha tokotaha ʻoku ne akonaki e ngaahi meʻa lelei ke tau moʻui ʻaki, ke tau fai ki ai. ʻIkai ke tau fakakaukau kitautolu ko Sīsū, ko e ʻAlo tonu ia ʻo e ʻOtua. Ē? He ngaahi ʻaho ni ʻoku hanga ʻe he tokolahi, kau faifekau tokolahi, ʻo fulihi ʻa e fakakaukau, hangē ko eni mou meaʻi pē, ʻoku faʻa lau pē ki ai e faifekau pule, ko e, ʻa e kau Tonga ia, ʻa e kakai Siaʻatoutai, naʻa nautolu ia tala ko Sīsū ko e Tonga. Ē? ʻIkai, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻe fanauʻi mai ʻi Tonga. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe fanauʻi mai ia ʻi ʻIsileli, ka ko e Kalaisi ʻa e ʻOtua, ko e Mīsaia ia. Pea ʻoku taau mo kitautolu, ke tau ʻunuʻunu mai kia Sīsū, tūʻulutui, liʻaki ʻetau moʻui, tukulolo kakato ʻetau moʻui ʻi hono ʻao. He koeʻuhi ko e tuʻi ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko ia ko e palopalema ia ko ē ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, ē? Ko e konga fakaʻosi pē eni ia, ko e konga fekauʻaki pea mo Sione Papitaiso, pea mo e papitaiso ʻo Sīsū. Ē? Kapau te mou fakatokangaʻi, ko e kamataʻanga ko ē tohi ʻa Sione, pea mei he veesi ʻuluaki, ʻo lele mai pē pea mei ʻo aʻu ki he veesi 11, ko e foʻi fakamatala pē ia ʻe taha. Ē? Fakamatala pē ia ʻe taha ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ko ia naʻe haʻu ke fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe fekau mai, naʻe hāʻele mai, naʻe ʻaloʻi ke ne fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e kamata e ngāue ʻa Sione Papitaiso, veesi 2 ki he 8. Ē? Kamata e ngāue ʻa Sione Papitaiso, pea mo ʻene fakamatala, ʻo fekauʻaki pea mo e ongo palōfisai ʻe ua. ʻI he tohi Malakai vahe 3 veesi ʻuluaki, pea mo ʻAisea vahe 40 veesi 3 ki he 5. Ko e ongo palōfisai eni ʻo fekauʻaki pea mo Sione. Pea mo Sione Papitaiso. ʻA ia ʻoku hanga ʻe Maʻake ʻo hoko atu e veesi 2, ʻo ne fakamatala hangē ko e, kātaki ē? ʻIa, ko e. ʻA ia ʻoku fakamahino mai, ke u hanga muʻa ʻo hake heni e fakamatala ʻa Maʻake. ʻA ia ʻoku mou lava pē ʻo sio mai ki he Tohi Tapu ʻoku ngāueʻaki. Veesi 2, ē? ʻA ia ʻoku pehē, hangē pē ko e meʻa kuo tohi ʻe he palōfita ko ʻAisea. Sio ʻa ia ko e fakamatala hangē pē, ē? ʻA ia ko e fakamatala ko eni ko ē ki he ongoongolelei ʻo Sīsū vahe ʻuluaki. Ongoongolelei ʻo Sīsū ko Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pehē pē, pehē leva ʻe Maʻake, hangē pē ko e meʻa kuo tohi ʻe he palōfita ko ʻAisea. ʻA ia e fakakaukau, Ko e hā e meʻa naʻe tohi ʻi he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, ʻoku ne fakamatala ki ai, ʻi he konga ko ena ko e vakai ʻoku ou fekau atu hoku fakamelomelo ke muʻomuʻa kiate koe, ʻa ia te ne ngaohi ho hala. Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻE? Veesi ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa Maʻake, ko eni ko e fakamatala eni ko ē ki he puleʻanga kia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e fakamatala ko ia, ko e fakamatala ʻoku fekauʻaki ia pea mo e meʻa naʻe ʻosi fakamatala pē ki ai e Fuakava Motuʻa, ʻe ʻuluaki muʻomuʻa mai ʻa e fakamelomelo. ʻO fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni. Ko e tokotaha ko eni ko e Kalaisi ʻa e ʻOtua. ʻE muʻomuʻa mai e fakamelomelo. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia. Ko e meʻa pē eni naʻe lea ki ai ʻa Malakai pea mo ʻAisea. ʻE, ko Malakai vahe 3, veesi ʻuluaki, ʻoku fakamatala ai ki he vakai ʻoku ou fekau atu hoku fakamelomelo ke muʻomuʻa kiate koe. ʻE? Pea ko ʻAisea vahe 40 veesi 3 leva, ki he 5, ʻAisea veesi 3, ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻE? Pea naʻe haʻu leva ʻa Sione Papitaiso, pea naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa, ʻoku ne malanga ʻaki ʻa e papitaiso ʻo e fakatomala ki he fakamolemole ʻo e angahala. Pea nau ʻalu atu ʻa e kakai kiate ia, fonua kotoa ʻo Siutea mo e kakai Selusalema fuli pē, ʻo nau papitaiso ʻiate ia he vaitafe ko Sioatani ke vete ʻenau ngaahi angahala. Kae kehe, ʻa ia ʻoku mahino, ʻoku ngāueʻaki ʻe Sione Maʻake, ʻe Maʻake, ʻa e ongo palōfisai ko eni, ke fakamahino, ko Sione e fakamelomelo, naʻe lea ki ai pe palōmesi ki ai ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻe hoko mai e fakamelomelo ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, kia Sīsū Kalaisi. ʻE hoko mai ia, ʻe muʻomuʻa mai ia, te ne ngaohi e hala ʻo e ʻOtua, ʻo e tokotaha ko eni fekau mai he ʻOtua, pea ko hono leʻo, ne kalanga he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu homou ngaahi hala. ʻA ia ʻoku mahino pē kiate kitautolu, ko e palani pē eni ʻa e ʻOtua kuo fakahoko mai ʻi he hoko mai ko eni ko ē ʻa Sione Papitaiso, ʻo fakamahino ai. Ko e meʻa ko ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu he kuohili, ko eni kuo fakahoko ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū. Ko eni te ne hanga ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea, vahe 52, mo e vahe 61. ʻE hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, he ko eni kuo ne hanga ʻo fekau mai ʻa e fakamelomelo ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻiloʻi, ko Sione Papitaiso ʻi heʻene hoko mai, naʻe hoko mai ʻo malanga ʻaki ʻa e puleʻanga, fakamolemole ʻo e angahala. Sai, meʻa pē ke tau ʻiloʻi ko e palani ʻa e ʻOtua, ʻoku pau pē ke hoko. ʻE? Ko e palani ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku pau ke hoko. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo taʻofi e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tonu ke tau fakafetaʻi ai. He ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua he Fuakava Motuʻa. Palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua he Fuakava Motuʻa. Ko eni kuo ne fakahoko, ko eni kuo ne fekau mai ʻa e fakamelomelo ki he tokotaha, ki heʻene tuʻi, ki he tokotaha ko ē te ne fekau mai ke haʻu ʻo fai hotau fakamolemole, fai hotau fakamoʻui, fai hotau fakatauʻatāina. Kuo pau ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakahoko ʻa ʻene ngaahi palōmesi ko ia, ē? Sai, ko e meʻa ʻe taha, ʻa ia ko ʻAisea vahe 46 veesi 10 ʻasi ai. Ko e palani ʻa e ʻOtua he kuohili, kuo pau ke hoko ia. Kuo pau ke hoko hono finangalo. ʻIkai ngata ai ko 2 Kolinitō vahe 5 veesi 20. Ko kitautolu, talamai ʻe Paula. Ko kitautolu, ko e kau ʻamipasitoa kitautolu ʻo Kalaisi. Ko e kau fakafofonga kitautolu ʻo Kalaisi Sīsū. ʻI heʻetau malanga ʻaki e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ke fai hotau fakalelei pea mo e ʻOtua. Hangē ko ia ko e fekau mai ko Sione. ʻIkai ke ngata ai ko ʻAisea vahe 40 veesi 3, ko Sione malanga ʻi he toafa, teuteu, mou teuteu e hala, mou hala ki he hāʻele mai ʻa e ʻOtua, ke hāʻele mai ʻa Sihova, pea fakatonutonu homou ngaahi hala. Ko ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai ko ē Ko hotau ngaahi fatongia ia siʻi kau faifekau. Tau fatongia ko hono malangaʻi ke fakatonutonu e moʻui ʻa e kakai, ke teuteu ʻenau moʻui. ʻIkai ko ʻetau malangaʻi koeʻuhi ke fua e ngaahi kavenga, fai mateaki e ngaahi kavenga, ʻikai, ko ʻetau malanga ʻoku fai. Ko kitautolu ko e kau fakafofonga kitautolu ʻo Kalaisi, fakamatala ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 24. Tautolu, fakamatala ke tau teuteu, ʻo fakafofonga kitautolu ke tau malangaʻi e kakai ke fakatomala e moʻui. Ke nau tafoki, fai hono teuteu ʻenau moʻui ʻo tafoki kia Sīsū. He koeʻuhi ko Sīsū pē maʻu mei ai e moʻui. ʻIkai ke maʻu e moʻui ia mei heʻenau fua kavenga. ʻIkai ke maʻu e moʻui ia pea mei heʻenau fai ha ngaahi ngāue lelei. ʻIo, ko e meʻa lelei e ngaahi ngāue lelei. Ka ʻoku ʻikai ke lava ai hotau fakamoʻui. Pea ʻikai ke ngata ai, ke teuteu maʻu pē ʻenau moʻui. ʻOku lele atu ʻaneafi ki nursing home heni, ki he ongo kiʻi mātuʻa heni, fineʻeiki pea mo e tangataʻeiki. ʻOku mau talanoa maʻu pē ke teuteu lelei taha. Pea ʻoku ʻikai ke nau toe lava naua ʻo fai ha meʻa. He ko ʻenau kimuʻa atu naʻa na faʻa talanoa mai heʻena ngāue lelei he siasi, ko e meʻa ia ʻe lava ko ē ʻo fai ai ʻa e fona fakamoʻui, na pōlepole ai. ʻE kamata mai ko ē ʻemau feohi mo e ongo mātuʻa ko ē. So, e taimi ni ʻoku ʻikai ke na toe lava naua ʻo fai ha meʻa. ʻOku ʻikai ke na ʻilo naua te fakamoʻui fēfē kinaua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hana ngāue ke fai. Pea ʻoku ou talaange kia naua ʻaneafi, fai mau sākalamēniti, fai mau lotu māfana. Talaange kia naua ʻaneafi, sio ange ki hē. ʻIkai ke toe ʻi ai hamou ngāue ʻomoua ʻe lava. Ko hoʻomou fakamoʻui pē ʻomoua ia ko e meesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Ko e teuteu lelei taha pē. Ko mo lau e folofola. Falala kia Kalaisi Sīsū. He ko ia hotau moʻuiʻanga. Ko Sīsū hifo mai ke fokotuʻu hono puleʻanga pea ko ia ʻe hanga ʻo fakahū kitautolu ki hono puleʻanga ʻaki hono taʻataʻa. Ka ia. Ko e misiona leva ʻa Sione, ko e veesi 4 pea ki he 8, ʻoku tau ʻilo e misiona ʻa Sione, ko e, ʻoku tala mai, naʻe ʻi he toafa ʻa Sione Papitaiso, malanga ke papitaiso fakatomala ke fakamolemole angahala. Pea naʻe ʻalu atu ia ki he fonua kotoa ʻo Siutea mo e kakai Selusalema fuli pē, ʻo nau papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe ʻo Sioatani, he vete ʻenau ngaahi angahala. So ko e misiona ē ko ē ʻa Sione, Sione Papitaiso. Ko hono malanga ko e fekau mai ʻa Sione ke ne fekau ke papitaiso e kakai. Ke papitaiso ʻi he lau, ke papitaiso ʻi he vai. Koeʻuhi ke fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Ke tafoki ʻenau moʻui pea mei he moʻui motuʻa. Ke nau ke fai honau papitaiso. Ko e papitaiso he ko e fakakaukau, ko e fakatomala. Fakatomala koeʻuhi ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e papitaiso ē ko ē naʻe fai ʻe Sione, ko e papitaiso ʻo e fakatomala ʻo tafoki ʻa Sīsū. Tafoki koeʻuhi ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻo ne malanga ʻaki ia ki he kakai, pea sio ki he fuʻu kakai eni naʻa nau ōmi mei he ngaahi feituʻu. Siutea, ngaahi feituʻu kātoa ʻo Siutea, kakai Selusalema fuli pē. Naʻa nau ō mai ke fai hono papitaiso kinautolu ʻe Sione, koeʻuhi ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ko ʻetau ngāue ʻoku fai siʻi kau faifekau, ko e malangaʻi, ko e fakamolemole angahala, maʻu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia tau lava pē ke tau fakatau mai kiate kitautolu, ko Ngāue vahe 3 veesi 19 ē, ʻoku tala mai, ko e fakatomala, ko e tafoki ʻetau moʻui. Koeʻuhi, kae fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. Kae fakamaʻa kotoa ʻetau ngaahi angahala, ko ʻUluaki Sione, vahe 1 veesi 9, ʻoku nautolu, vete ʻenau ngaahi angahala, ʻe fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala ʻe he ʻOtua fakatatau ki heʻene talaʻofa. Pea fakamolemoleʻi kinautolu mei he ngaahi ngāue kovi kotoa pē. Ko Loma vahe 6, veesi 3 ki he 4, ʻoku nautolu fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. ʻOku ʻuhinga ko ʻetau ō mai ko e fakatomala, fai hotau papitaiso, ko e papitaiso fakatomala. Tau fakatomala pekia ʻetau ngaahi angahala mo Kalaisi. Tanu ia pea mo Kalaisi Sīsū. Pea ʻi he toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi Sīsū, tau toetuʻu ai mo kitautolu. Koeʻuhi ke tau maʻu, ke tau moʻui ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Meʻa tatau pē ʻia Mātiu vahe 28, ke fekau atu ko ē kau ako, ke nau ō malanga ʻaki ʻa e kosipeli, pea nau papitaiso e kakai kotoa pē ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi, ke nau talangofua ki he ngaahi fekau ʻoku fekau kinautolu ʻe Kalaisi Sīsū. Ko Palōveape vahe 28 veesi 13, ko kinautolu ʻoku nau fufū ʻenau ngaahi angahala, he ʻikai ke nau monūʻia. Ko kinautolu te nau vete ʻenau ngaahi angahala mo tukuange ʻenau ngaahi angahala, te nau maʻu ʻa e meesi ʻa e ʻOtua. Sai. ʻA ia ko e konga leva hono tolu, ʻa ia ko e kātaki. ʻIo, ko e misiona Sione, fakamolemole, papitaiso. ʻIo, pea pehē leva ʻe Sione, ʻi he veesi 6, ʻo fai atu ki he veesi 6 ki he 7 mo e 8. Pehē ʻe Sione, pea naʻe ʻi ai ʻe Sione ha kofu fulufuluʻi kāmeli mo ha fakamaʻu leta ʻi hono kongaloto, pea ne kai ʻa e fanga heʻe mo e honi. Pea naʻa ne malanga ʻo pehē, ʻOku muimui mai ha tokotaha ʻoku mālohi ʻiate au, ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke punou ʻo vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Naʻa ku papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ne papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio mahino pē ko e ngāue papitaiso, ko e ngāue ko ē ʻa Sione, naʻe makehe pē ngāue ʻa Sione. ʻOku ʻi ai e fakamatala ʻo pehē, fakatatau ʻa Sione heni kia ʻIlaisiā, ka ko e ngāue mai ko ē ʻa Sione ʻoku makehe, pea ka haʻu ko ē ʻa Sione ʻo ne malanga ʻo pehē, ʻOku muimui mai e tokotaha. Kapau ʻoku makehe ʻa Sione, ʻoku tala mai ʻe Sione, ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku mālohi ange ʻiate ia. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke taau ke punou ʻo vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Naʻa ku papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ne papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. So, e malanga ʻa Sione, tokotaha malanga ki Sione, tokotaha ko eni ʻoku muimui mai, ko e Kalaisi ko eni, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ia eni ʻoku muimui mai, ʻikai ke u taau au ke punou, ke vete ʻa e nonoʻo ʻo hono topuvaʻe. Mahino, mahino heni ko e māʻolunga ʻa Sīsū, ʻikai ke ngata ai, hanga heni ʻe Sione ʻo tala mai ʻena faikehekehe ko ē mo Sīsū, ʻoku māʻolunga ange pea ʻoku mafai māʻolunga ange ʻa Sīsū ia ʻia Sione. Ko Sione ia, ʻoku ʻikai ke taau ia ke hoko ko e sevāniti, ē? Ko e punou ko eni ko e vete topuvaʻe, nonoʻo topuvaʻe ʻa e taha, ko e fakakaukau ia ngāue ʻa e sevāniti. Tala mai ʻe Sione, ʻikai ke taau ia ke punou ia ʻo toʻo ʻa e nonoʻo, pe ko e vete ʻa e nonoʻo e topuvaʻe ʻo Sīsū, topuvaʻe ʻo Sīsū, ē? Mahino kia Sione, ko Sīsū ia, ko e ʻOtua ia. Ko Sīsū, ko e Kalaisi ʻa e ʻOtua, fekau mai ke haʻu, ke hāʻele mai ʻo fokotuʻu hono puleʻanga. Sai, kau tala mai he naʻa ku papitaiso au kimoutolu ʻaki ʻa e vai, ka te ne papitaiso ʻe ia ʻaki, papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ē? ʻOku mahuʻinga ʻaupito e fakamatala ko eni ki he papitaiso ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e papitaiso e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko hono ʻuhinga, he ko hono ʻuhinga, ko e ʻoku tala mai ʻia Ngāue vahe ʻuluaki, ko e ʻeke ʻe he kau ʻaposetolo, ko e vahe ʻuluaki veesi 6, ko e ʻeke ʻe he kau ʻaposetolo kia Sīsū, pe te ne toe hanga ʻo fakato, fakafoki mai ʻa e puleʻanga ʻo ʻIsileli he taimi ko eni. Ko e kimuʻa eni pea hāʻele hake ʻa Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū ia kiate kinautolu ʻia Ngāue vahe ʻuluaki veesi 7 ki he 8. Talaange ʻoku ʻikai ko e meʻa ia kia kinautolu, ke nau ʻilo pe ko e hā e taimi, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e Tamai, ʻi heʻene mafai pē ʻaʻana. Ka te nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni kinautolu, hili ha ngaahi ʻaho. Pea te nau hoko leva ko e kau fakamoʻoni maʻa Sīsū ʻi Selusalema, Siutea, Samēlia, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia ko Ngāue vahe ʻuluaki veesi 7 ki he 8 ia. ʻOku tau ʻilo ko e papitaiso ko eni ko ē ʻa Sīsū ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe hoko ia ʻi he Penitekosi, ʻaho e Penitekosi. Naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū ʻene kau ako, nau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻoku tau ʻiloʻi ko e fakamatala ko eni ko ē ʻa Pita fekauʻaki pea mo e Pea mo e meʻa ko ē naʻe hoko, hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo papitaiso ʻene kau ako ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakamatala ko ē ʻa Pita, ʻia Ngāue vahe 2 veesi 32 ki he 36, fakamatala ʻa Pita ia. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko e Penitekosi, ko e fakaʻilonga ia, pe ko e fakamoʻoni ia ki hono fakanofo ʻo Sīsū ʻi langi. Fakanofo ʻo Sīsū ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ke ʻilo ʻe ʻIsileli, veesi 3, ke ʻilo ʻe ʻIsileli, ko e ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa Sīsū. Pea kuo nau kalusefai ia, ka ko e Mīsaia, ka ko e ʻOtua ia, pea mo e Mīsaia ia. So ʻa ia ko e fakakaukau ko eni ko Sīsū, malanga ko ē ʻa Sione ko Sīsū te ne papitaiso kitautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakakaukau, ko Sīsū ko ia te ne haʻu ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea te ne papitaiso ʻa hono kakai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, he ko ia ia ʻa e tokotaha ʻoku malanga ʻa Sione, tala ko ia e tokotaha te ne papitaiso kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai, ʻoku mahino pē kia kitautolu, ko tautolu ko eni ngaahi ʻaho ni, pea kakai ʻoku nau fakamatala ʻo pehē ko e papitaiso ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ko e meʻa pē ia ʻoku ʻikai ke fou mai ia he folofola, ko e meʻa pē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi, ʻikai. Ko e papitaiso e Laumālie Māʻoniʻoni ia, ko e papitaiso fakamatala ki ai Sīsū ʻi heʻene folofola, fakamatala ki ai ʻa Pita, fakamatala ki ai ʻa Sione Papitaiso, fakamatala ki ai e Kosipeli ʻa Maʻake. Ko e ngāue eni ʻa Sīsū, ne hanga ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, ʻaki ʻene hanga ʻo papitaiso hono kakai ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, mo fakatahatahaʻi mai kinautolu, ke nau hoko ko hono kakai. ʻA ia ʻoku tau ʻilo heni ko e ʻuhinga ia e fakamatala, ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e fakamatala ko ē ʻa Maʻake, fekauʻaki pea mo e papitaiso Sīsū ʻa kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke toki hoko eni ia ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Ka ʻoku ʻuluaki hanga ʻe Maʻake ʻo fakahā mai kia kitautolu, ko e ngāue eni ʻa Sīsū Kalaisi, ngāue eni ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻe hifo mai ʻo fai hono papitaiso kitautolu, fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku fakamatala pē ki ai ʻa Loma vahe 8, tau hoko, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. Naʻe papitaiso kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, tau hoko ai ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau ko e kakai kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua koeʻuhi ko e papitaiso kitautolu he ʻOtua ke tau hoko ai ko e fānau ʻo hono puleʻanga. ʻA ia ko e konga fakaʻosi leva, ko e konga ko eni ko e veesi 9 ki he 11. Ko e konga eni ʻo fekauʻaki pea mo hono papitaiso ko ē ʻo Sīsū. Te tau fakaʻosi ʻaki pē eni ʻa e konga ko eni, sio hifo kiʻi moʻuloloa e meʻa ia hoʻo e taha. Pea naʻe hoko ʻi he kuonga ko ē ʻa e haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻo ne papitaiso ʻia Sione ʻi Sioatani. Pea ʻi heʻene ʻalu hake leva mei he vai, naʻa ne vakai kuo mahae ʻa e langi, pea ʻoku ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea naʻe ai ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe kuo u hōifua ki ai. Sio, ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu hoko heni hono papitaiso ko ē ʻo Sīsū, ʻuluaki pē ko e mahae hake ʻa e langi, ʻikai ke ngata ai, hifo kiate ia e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe, pea naʻe ongo mai ha leʻo mei he langi ʻo pehē, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe kuo u hōifua ki ai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau fakatokangaʻi he se konga ko eni. Ko e hangehangē kiate au, ko e fakamatala e konga ko eni, ko e fakamatala eni ʻoku ʻi ai e fakamatala ki ai ʻia ʻAisea vahe 42. Naʻe ʻoku ou lau atu pē muʻa e konga ko eni, ʻAisea vahe 42. ʻAisea vahe 42, veesi ʻuluaki, ē? ʻIo, ko e vīsone ʻa ʻAisea foha ʻa ʻAmosi, ʻa ia ʻoku kau ki Siuta, naʻe sio ki he taimi ʻo ʻUasi mo ʻAhasi, pea mo Hesekaia, ko e ngaahi tuʻi ʻo Siuta. Fanongo mai ʻa langi, pea fokotuʻu telinga mai mo māmani. He kuo folofola ʻa Sihova pē, Kuo u tauhi ʻa e fānau mo hakeakiʻi kinautolu, pea kuo nau angatuʻu kiate au. ʻOku ʻilo ʻe he pulū ʻa e taha ʻoku ne maʻu ia, mo e ʻasi ʻo e ʻaiʻangakai, ʻi he faʻahinga ʻoku pule kiate ia. Ko ʻIsileli pē ʻoku ʻikai te ne ʻilo, he ko hoku kakai pē ʻoku ʻikai te nau fakakaukau. ʻOiauē puleʻanga angahala. ʻAisea vahe ʻuluaki ē kātaki. Naʻa ku ongoʻi pē ʻoku fehālaaki, e meʻa ʻoku fehālaaki. ʻAisea vahe 42, veesi ʻuluaki. Vakai ko ʻeku sevāniti ē, ʻa ia ʻoku ou pukepuke, ʻa ʻeku pele, ʻa ia ʻoku hōifua ai ʻeku moʻui. Te u ʻai hoku laumālie kiate ia, te ne fakahoko ki he Senitaile ʻa e fai fakamaau. Ko e folofola tonu ia hotau ʻOtua, tau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e veesi, ko e Saame 2, veesi 7. Saame 2. Veesi 7. Saame 2 veesi 7. Kau ʻaʻau muʻa e fekau, ne folofola ʻa Sihova kiate au, ko hoku foha koe, ko e ʻaho ni kuo u fakatupu koe. ʻA ia ko e fakamatala ko eni ko ē ʻia Maʻake vahe ʻuluaki veesi 9 ki he 16, papitaiso ko Sīsū. Ko e fakamatala eni ʻo fekauʻaki pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tokotaha eni ʻoku hōifua ki ai e ʻOtua. Ko e tokotaha eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ki ai hono Laumālie Māʻoniʻoni. So kuo ava hake ʻa langi. Ko e tokotaha, ko e tangata pē eni ʻe taha. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ki ai hono Laumālie, pea ʻoku hōifua kiate ia. ʻA ia ko e tokotaha eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo pani, ʻo fakanofo. Ko ia ia te ne hanga ʻo fai hotau fakamoʻui. Ko ia te ne fai hotau fakahaofi. Ko e Mīsaia ia. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e kiʻi meʻa pē taha naʻa ku ʻikai ke u hanga ʻo fakahoko atu. Ko e papitaiso, manatuʻi ko e papitaiso ʻo Sione, ko e papitaiso ia ʻo e fakamolemole angahala. Ko e papitaiso ko ē ʻo Sīsū, ʻoku ʻikai ko e papitaiso ʻo e fakamolemole angahala. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia ʻa Sīsū. Tau tala mai kiate kitautolu ʻe 2 Kolinitō vahe 5 veesi 31. Ko e tokotaha naʻe haohaoa, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala, naʻe ʻai ʻe he ʻOtua ko e angahala. ʻA ia ko e fakakaukau hanga he papitaiso ko eni ko ē ʻo Sīsū, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻai ʻene moʻui ke tatau mo kitautolu. ʻOku ʻi ai ke fakakāinga mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi hono papitaiso ʻo Sīsū. ʻA ia ke ne toʻo, ko e fakakaukau eni ʻoku sio ki he meʻa ʻe hoko he kolosi. ʻA ia ko e ʻuhinga hono papitaiso ko ē ʻo Sīsū, pea ko e pani ʻo Sīsū, fakafonu Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻikai ngata ai, hōifua ki ai e ʻOtua. Ko ʻene ngāue eni ko ē ʻe ʻalu ʻo fai. ʻE ʻalu ʻo fai e ngāue ko eni, ke fai hotau fakamoʻui, ke fai hotau fakahaofi mei he angahala. Koeʻuhi ka tau maʻu ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻiate ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē hono papitaiso ʻo Sīsū. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Ka ko e ʻai kiate ia, koeʻuhi ke hangē ko eni ko ē hano identify, ē? Kātaki pē ʻoku ʻikai ke u maʻu ha lea, ko e identify ʻo Sīsū pea mo kitautolu kakai angahala. Koeʻuhi kae lava ke fai hotau fakamoʻui, he ko ia pē ʻoku ne fai hotau fakamaʻoni, he ko ia ʻa e māʻoniʻoni. Te tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, tau maʻu ai e māʻoniʻoni ʻiate ia. ʻA ia ke siʻi kāinga ko e siʻi kau faifekau, ko ʻetau ngāue eni, ko ʻetau ngāue ko hono malangaʻi e kosipeli ʻo Kalaisi Sīsū. ʻA ia ʻoku fakamatala